В эфире Радио России Дагестан. Ххевасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM 97 рахьва, Дербентлив 96 урчӀва, Хасавюртлив 101,5, зуьнс салам ращал. Дагъусттанал хавар дутӀисса информациялул программа дачиндурну бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пултрал чӀа бур Светлана Сейдусейнова. Цал кутӀану мивуву муния. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал тӀайла дурккунни призыврал комиссиялул заседание. Аьрасатнал экономикалул министр Максим Решетниковлул Китайнал ва Аьрасатнал бизнес-форумрай бурсунни, цалчинмур июльдания шахуннай туристический виза ишладуллан бюхъхьандиш. Дуниялул хаварду. Уттиванния ва цайминнуя хӀартарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал тӀайла дурккунни призыврал комиссиялул ва контрактрайну аралуннаву къуллугъ буллалиссанналсса буллалисса зузи группалул заседание. Дайдихьулий Сергей Меликовлул кӀицӀлавгунни Пятигорскалив Владимир Путиннул тӀайла дурксса миллатирттал данивсса дусшиву цӀакьдаврин хаздурсса дусшиврул советрал заседаниялий хъуннасса къулагъс дуршиву Ухсунил Кавказраясса арамтуннал хасса аралий операциялуву дуллалисса вири чувшивурттах ва чӀурчӀувдунни Аьрасатнал миллатирттал кулпатравун питна рутлан шиша чӀав къабюхъхьандишиврий. Дагъусттаннай ва Кавказрай мудангу цуксса чӀун захӀматсса дурив муксса кутак цӀакьсса диркӀссар увкунни Меликовлул. Призыврал кампания нанаврил даражалия бувсунни аралий комиссар Даитбек Мустафаевлул. Призыврал кампаниялул даража лекьсса даражалий тӀайла дуклаккиминнавух цӀарду увкунни Хасавюртуллал, Къизилюртуллал, Къизлардал, МахӀачкъала, Кьиблалул Сухокумск, Гумбетоваллал, Къайтагъуллал, Тарумовуллал, ЦӀуссалакрал ва цаппарасса цаймигу районнал. Республикалул кайлувчинал барчаллах увкунни райондал кайлувчитурах ва аралий комиссартурах мудаву тӀайла дуккаврил бюхтулсса даражалухлу. Аьмну республикалия 2019 шаласса жагьилтал аралий къуллугъ биттурбан буцин ккаккан бувну бур. Заседаниялий мукунмаххал бивгьунни аралий къуллугъбан буржлув бакъасса арантал военкоматирттан кӀункӀу къабулланшиврул, му давриха зузисса къуллугъру куннашалкун маслигӀатрай бикӀан аьркиншив. Запассайсса инсантал контрактрайн бувну аралуннаву къуллугъбан кӀункӀу баврил хӀакъираву ихтилат бунни вице-премьер Рамазан Джафаровлул. Мукунма контрактру чичайсса пункт бур МахӀачкъалалий Керимовлул цӀанийсса 46-чинсса къатраву ва шинин бияннинсса контрактрахлу 195 000 къуруш зуруй харж буллалиссар. 12 шаласса кьутӀилухълу 220 000 къуруш арцул. Сергей Меликовлул тӀайла бунни пунктрай кьутӀирду чичинсса шартӀру бигьадан аьркиншив ва кӀицӀ бунни ларксса нужмардай хасса аралий операциялуву къаливтӀушиву цаягу инсан. Амма арула инсан ххуллурдайсса апатирттаву ливтӀуну бур. Аьрасатнал экономикалул министр Максим Решетниковлул Китайнал ва Аьрасатнал бизнес-форумрай бувсунни, цалчинмур июльдания шахуннай туристический виза ишладуллан бюхъхьандишив. Мукунма зий буссару цалуннасса электронный виза цӀулаган даврихагу. Мунил туризмахьхьи чӀуннай дуккандан аьркинссар увкунни Решетниковлул. МахӀачкъалалал 1,5 лявкъусса буттал кӀанттул цӀанийсса дяъвилул чӀумалсса артиллериялул снаряд пӀякь учиндунни Росгвардиялул управлениялул. Му лаьркъуну дур экскаваторданул машинистнан къатридансса гьану буклаккисса давуртту дуллалисса чӀумал. Ситтул дурксса снаряд пӀякь учиндурну дур полигондалий. Азербайжаннаву МингечевиртӀисса шагьрулий тӀайла дурккунни Аьрасатнал ва Азербайжаннал жагьилтурал сиптардал форум. Аьрасатнал чулухасса жагьилтурал делегациялуву хурттушинну дуллай буссия жагьилтурал министерствалул вакилталгу. КӀирагу вилаятрал чулуха 150 жагьилтурал сакиншиннардал вакилтал гьурттухьуссар. Микку ккаккандурну дия жагьилтурал сиптардайнусса проектру ва миннал данив ихтилат хьунни буттахъал аьдат-ибадатру, культуралул ва гӀилмулул ирс буруччаврия. Му бакъассагу хьунни дискуссия жагьилтурал политикахьхьи чӀуннайдан цукунсса дахханашиннарттудан дурив. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул Дагъустай Республикалул мягӀишат хьхьичӀунмай буврин хас дурсса ана вархъиннарисса штабрал заседаниелий чӀурчӀу дунни Дагъусттаннай дантӀий душиври «Дагшерсть» тӀисса ппалуя къайкъуйдайсса предприятие. Ппалуя къайкъуйда вухъана хъиссарсса хьхьичӀунсса отраслину. Му отраслилул хьхьичӀуннайшиврий чӀурчӀу дунни гьаннарал яттил бай кьацрал выставкалий Дагъусттаннайн бувкӀусса Совет Федерациялул шарик тулралгу. Му проект щаллудан Абдулмуслимовлул бигар бивхьунни вице-премьер Нариман Шамсутдиновичлуй ва Дагъустай Республикалул шарвалил хозяйстволул министерстволий. Дагъусттаннайсса делегация даврил аьрххилий бийвунни Ленинградуллал областрай. Делегациялвун бухлай бия Дагъустай Республикалул миллатирттал политикалул ва диндалул иширттал министрнал заместитель Арсен МахӀмудов, Дагъустай Республикалул Жамаатил палаталул чӀасса миллатирттал данивсса арардуцалин дуцаврил комиссиялул председатель Мустафа Билалов, «Цасса Аьрасат» партиялул чулухъасса Халкьуннал Мажлисрал депутат, миллатирттал политикалул комитетрал шарик МахӀаммад ГӀалиханов ва Дагъусттаннайсса «Волонтёры Победы» отделениелул каялувччи МахӀаммад ХӀусайханов. Аьрххилул мурад бия Ленинградуллал областрай ялапал хъанахъисса Дагъусттанлув туращагъа хьуна бакьин ва терроризмалин, экстремизмалин ва неонацизмалин къаршисса ихтилатру буллан. Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат Имран Аваев ийвунни ятинсса гӀёрчӀансса школа-интернатрайн ва барччабунни гӀёрчӀру махъфа-махъсса занглищал, яни школа къуртал баврищал. Аваевлул выпускник туран чӀакунни тӀайла бацӀу ва цала хьхьичӀ бивхьусса масалартӀу щаллу буллансса каши ва кьудрат. Мукунма школа къуртал буллалисса гӀёрчӀан чӀачавуртту дунни учительтурал ва чӀурчӀу дунни школа-интернат мий гӀёрчӀан буттал къаттану хъанахъишиврий ва миннаща мудангу миккун бучӀан гӀухъавандишиврий. Ларгсса шинал инттухуннай цаппарасса билаятирттал къадагъа дирхьсия Аьрасатнал самолётирттан минначӀан лиххаван. Мукун Аьрасатнал агьалийнаща къавихълай буссия Кубанавунгу лиххан. Аммаки Аьрасатнал Федерациялул хӀукуматрал председательнал заместитель Дмитрий Чернышенкол даврил аьрххилий Кубанаву уну ва чӀурчӀу дунни 2025 шинал гъинттул Аьрасатнал самолётру Кубанавун лихландишиврий. Миккува бувсунни Аьрасатнавун даврил аьрххилий бикӀу бигьалаган бикӀу бучӀанччисса кубинцигу жучӀа ва ххарину кьану ландишиврий. Аьрасат тӀисса авиакомпаниялул щаллу дуллан тӀиссар нужмарри Москвалия Кубанавун шанна рейс. МахӀачкъалалийвсса республикалул военкоматрал аралий къуллугъ буллан жагьилтал буцайсса пунктрай найдур призыврал кампания. Му кампаниялул давунаниссар апрельданул 1-ния июльданул 10-ния ххюннайнин. Дагъусттаннал аралий комиссар Геннадий Кьурбановлул аралий къуллугъ булланнанисса жагьилтура ххуллухъингу хьуну чӀурчӀу дунни призывниктал хасса аралий операциялул зоналий тӀайла къабуккантӀишиврий ва аралий къуллугъ бувну махъччисса жагьилтураща бухъантӀишиврий цала маччагъаннащал цӀухху бусугу бувну кьутӀи дурну, тихунмайгу аралий къуллугъ буллан. Шиккува бусан 2025 шинал инттусса призыврал кампаниялул чӀумал МахӀачкъалалал аралий комиссариатрал армиялин тӀайла бувкӀуссар рахтурша жагьилтал. Дагъустай Республикалул даххуласулул ва промышленнострал министр Низам Халиловлул бусаврин бувну махъсса рахва шинал мутталий региондалий хьхьичӀмий шиннардийния рахлий хъунхьуну дур усру даврил даву. ХӀакьинусса гъини Дагъусттан хъанахъиссар усру давриву билаятрайца хьхьичӀунсса регионну. Жулла усру хъину ларайсса даражалул дур учин бухъянссар, увкунни министрнал. Мукунна чӀурчӀу дунни шинал мутталий республикалий итадакьайшиврий 1,6 миллион уссал. Мивун духлахъиссар аралий турансса усругу. Дагъусттаннай итадакьлакьисса усру дахлахъиссар сетевой тучаннайгу. Москвалий Измайловский паркраву тӀайла дурккунни «Ттул Дагъусттан — жул Расул» тӀисса цӀанилусса фестиваль. Фестивальданин бувну бувкӀуну бия микку гьурттухьунзуви азарунния ливчусса шагьрулул агьалий ва хъамал. Концертрав гьурттухьунни Аьрасатнал лайхьусса артист ТӀагьир Курачев, Дагъусттаннал халкьуннал артист ГӀабдуллагь МахӀаммадмирзаев, Москвалуллал чӀявусса гӀёрчӀру бусса кулпатирттал хор, «Пехлеван» тӀисса пагьламантурал студия ва мукунма цаймигу. Микку ялагу ккаккан бантӀиссар бартбисуртту щащаврил ва тӀахӀунттий даврил мастер-классру. ДикӀантӀиссар лачӀун буккавуртту футбол ва лезгинкалий къавтӀун лахьхьин буллалисса мастер-класс. Лахьхьува хӀакьину Дагъусттаннал школардай выпускниктуран бивщуссар макъла-макъсса зангру. МахӀачкъалалалмми школардул къуртал бувсса оьрчӀру мукьиналущал барччабунни МахӀачкъалалал мэр Юсуп Умаловлулгу. Мунал оьрчӀан чӀакунни тӀайла буцӀува хьхьичӀ бивхьусса цинявппагу масалар тӀущщаллу бансса кашаба Къудрат. Утти кутӀану спортрая. «Динамо-Дагъусттан» командалул чӀава футболистал ххувхьунни Сочи футболданул командалуяр 5-ца ккалланущал. Цалчинсса туп жула 25-муттаайтурал бавкьун бунугу жула спортсментураща бивхъунни 1025 туп бавкьуну ххувшалу лассун. Жу буссарду цӀусса хаварду. Утти вичӀиди шара хъиривсса передачалухь.